Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Hiljuti oli Postimehes uudis, kuidas ligi 80 000 postkasti Harju ja Raplamaal jõuab Keskerakonna esimehe ja peaministri Jüri Ratase jõulukaart, millel on kujutatud Jüri Ratast ennast. Ratas pole loomulikult ainus, kes enda pildiga jõulukaarte teele saadab. Nii toimivad poliitikud vist igas erakonnas. Enne kaunist jõulupüha pole põhjust olla liikselt kriitiline, ka minu kommentaaride standardvarustusena kaasas käivad sarkasmi ja irooniat tuleb mul lunastaja sündimise helgel ajal kõvasti maha keerata. Ent seisatume siiski hetkeks ja mõtiskleme, millest kõneleb see, et kellelgi üleüldse tuleb pähe saata jõulutervitusi enda pildiga. Siin avaldub nimelt äärmiselt tähelepanuväärne kultuuriline ja vaimne muster, millele keegi nagu eriti tähelepanu ei pööragi. Kujutame ette, et teil on sünnipäev, võibolla isegi juubel. Üks teie sõpradest ulatab teile kinkepaberis pakki, millest lahti tehes paljastub tema raamitud pilt tekstiga palju õnne juubilarile. Mida me arvame sellisest isikust, kes näib olevat endast nii vaimustatud, et kingib enda pilte kui väärtust, millest osa saada? Ma ei tea, mida teie arvate, aga minu arvates on see pehmelt öeldes maitsetu käitumine, millel on muuseas sügavad metafüüsilised juured. Tänapäeva inimene, kes on aheldanud ennast siinpoolse maailmakülge, on minetanud koos hierarhia kadumisega endast kõrgema, väärikama ja ilusama imetlemise võime, ülevama loomuülese, metafüüsilise ja transcendentse tasandi, ehk Jumala minetanud inimene, ei suuda universumi keskmes näha enam midagi muud kui ise ennast ja enda ihasid. Metafüüsilise tunnetusega koos on poliitikas kaduma läinud lihtsus, mõõdukus, tagasihoidlikus ja viisakus. Lihtsuse mõõdukuse, tagasihoidlikkuse ja viisakuse kadumisega on minetatud ka maitsekus. Tulemuseks on see, et nende elementaarsete vooruste puudumisel teeb inimene ennast lihtsalt rumalaks. Jumala ja kõige üleva kaotanud inimene teeb end lolliks. See siin on Isamaa liikme ja Riigikogu majanduskomissioni esimehe Sven Sesteri jõulukaart. Sven lamab pehmetel patjadel külili kaminatule ees. Tal on käes raamat, ta naeratab meile, tal on hea olla ja ta soovib meile häid pühi. Kas keegi teab, mis pühi Sven silmas peab? Ehk on need Sven Sesteri nimelised pühad? En näe, Sven on lihaks saanud, ta elab meie keskel täna päevani, ta toimetab Riigikogu majanduskomissionis ja tal on väga mõnus olla. Ent jõuluaeg kutsub meid ometi millekski enamaks, kas pole nii. See siin on sihtasutuse perekonna ja traditsiooni kaitseks jõulukaart. Kaunis jõulusseen pärineb Fra Angelicolt, Dominikaani mungalt ja kunstnikult, kes on suutnud oma maalidesse kätkeda alati imelise vaikuse ja kontemplatsiooni igavikulise seisatuse hetke, mis liigutab ajalist maailma. Pühima Neitsi Maaria ja Püha Joosepi valvsa pilgu all on sündinud maailma lunastaja, kellest Püha Johannes kirjutab oma evangeeliumi proloogis. Kõik on tekkinud tema läbi ja ilma temata ei ole tekkinud midagi. Mis on tekkinud tema kaudu, oli elu ja elu oli inimeste valgus. Ja valgus paistab pimeduses ja pimedus ei ole seda omaks võtnud. Ja sõna sai lihaks ja elas meie keskel ja me nägime tema kirkust, nagu isast ainusündinu kirkust, täis armu ja tõde. Sündmus, mis muudab igaveseks inimkonna ajalugu, sõnad, mis kõrguvad maailma kohal nagu mäe lumine tipp. Me oleme kutsutud jõulupühadel vaatama iseendasse ja seejärel igavikku. Jälle iseendasse ja jälle igavikku. Siis me saame aru, kes me tegelikult oleme ja milline on meie tegelik väärtus. Me oleme kutsutud petlema sõime äärde, et kummardada ja imetleda endast lõpmatult kõrgemat ning unustada ometi ära oma tühine mina. Soovin teile ja teie perekondadele rahulikke ja rõõmsaid jõulupühi. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi peatoimetaja. Liituge meie YouTube kanaliga klikkides telli või subscribe ning selle kõrval asuvale märguannete nupule. Nõnda saate meie kanali uutest videotest kohese teavituse. Püsige Objektiivi lainel. Tänan!